Gwrs yn hawn da i chi gyd. Ond ni ddim yn disgwyl sefyll lan fan hyn wrth i ni'n bach, ond mae'r merched sydd yn mynd i ymuno fi ar y llwyfan, maen nhw moyn cyfach o sylw, a maen nhw moyn i ni wneud fel rhyw sioe lle maen nhw'n mynd, sa'n mynd i weid Ond ta beth, na, croeso cynnes i chi a diolch i chi sydd wedi troi mewn i rondo ar y sgwrs yma. A sgwrs sydd yn mynd i bod, dyw e ddim yn mynd i fod yn mynd i ddifrifol na so ni'n mynd i drafod unrhyw faterion cyfoes heblaw falle beth o'n i brecwast bore yma neu rhywbeth. Ond na, dwi'n teimlo'n breintiedig iawn i gael bod fan hyn heddi a cael cwmni 6 o aelodau, 6 o ferched sydd wedi bod mor weithgar o fewn mudiad Merched y Wawr ac wedi rhoi gwasanaeth arbennig i ni ar hyd y blynyddoedd. Mae'n fraint i fi gael rhannu llwyfan felly gyda 2 cyn-ddywydd, 2 un ysgrifennydd cenedlaethol sydd hefyd wedi gwneud lot ar bwyllgorau Hwyl a Hamdden, wedi un arall sydd wedi bod yn llywydd iaith a gofal am blynyddoedd maith ac un arall sydd wedi bod yn olygydd y Wawr. Felly, da i ofyn i Meirwen Lloyd. Diolch, Meirwen. Olwen Huws. Meryl Davies. Rhianwen. Sylwch yn dyn yn y Sgwrsio Bwysig. Rhianwen Rhys Roberts a Wendy Lloyd. Felly, croeso cynnes i'r 6 ohonoch chi. Dwi wedi dewis y sut sydd yn soff. Dwi'n iawn, Meirwen. Diolch chi. Falle dylen ni gyd fod wedi eistedd lan am barod. Ond, ta beth, croeso cynnes i'r 6 ohonoch chi. Maen nhw gyd wedi bod yn lan dan yr wythnos. Jill, beth ti'n ei ofyn i ni? Ond yn dweud sa'n siŵr to. A dwi dal ddim yn siŵr wrth bod yn eistedd yn un gyda nhw nawr. Ond fel wedys i, mae'r 6 nawr wedi bod mor weithgar ar hyd y blynyddoedd gyda Merched y Wawr. A mae rhaid i wedi o Meryl a Meirwen. Meirwen wedi mentor wedi pan yn is-lywydd. A mae'r 2 wedi bod yn gefn mawr iddi. Erbyn hyn, dwi'n teimlo bod fi wedi dod i nabod y 6 ohono nhw'n da iawn ac wedi cael cefnogaeth arbennig o da. Wel, pan nes i ati i baratoi, a dwi'n gwybod dwi ddim yn un da yn baratoi, ond dwi wedi treial paratoi ar gyfer hwn heddi. Ond ni'n meddwl bod y 6 nhw'n dod o ben llun. A wedyn, wel, 2 ddefyn bach weithau. Hwna bod nhw ddim i gyd yn dod o ben llun. So, oedd y plan na i ddim mas o ffordd. Ond ta beth, nawr dwi'n deall bod chi gyd ddim yn enedigol neu ddim yn dod o ben llun. Da i ofyn i chi gyd i weithio ni ac i egludo i fi o le chi'n dod, a falle i chi wedi symud bant neu i chi wedi agos yn y gogledd, ond o le chi'n dod a beth yw'ch ers pryd ych chi'n aelodau o Merched y Wawr, a beth yw'ch rôl i chi wedi bod o fewn y mudiad. Felly, da i ofyn i chi wedyn diolch gynta. Diolch chi wedi rhannu rannu'r meic, felly ti'n wedi croeso i chi wedi. Ddim wedi arfer efo meic, ond dyna fo mynd am ni reit yn ddan o'n gyfnod. Wel, dwi'n mynd i ddweud bod fi'n dod o sawl lle gwir o Gymru, ond beinoch dwi'n ddechrau dyna symud yn mynd y cwestiwn. Y wythnig. A dwi'n gael yn hyn i ryw raddau yn fel cyfeirgynt oherwydd yn yr wythnig eisiau ysgol rhan fwyaf. Ac mae'r blynyddoedd yna yn gwneud yn dylanwad mawr ar bersonoliaeth dwi'n teimlo. Felly, i'r wythnig, mae'r clod am beth bynnag nes i, achos y fan oedd eisiau ysgol. Ac athrawon oedd awyddus ac yn bryncardig a dwi'n canu i chodi nhw yn arwydd. Wedyn, yn gael Fangor i'r brifysgol ac cam ymlaen o Fangor, cam ymlaen y ffynna. I ddysgu'r bwyd ac yna i ben llun sydd yn bod. Ac dwi'n bod yn ben llun yn fwy na dwi'n bod yn mis arall. Ac
dweud cyn mae cysylltiadau efo merched yn Wawr yn y cwestiwn. Ond nes i'n uno hefo merched yn Wawr pen o'n i Meryl priodi ac yn byw yn y ffrwyth llwyth yn Llan Rhyddr. Llan Rhyddr yn Hwngr, yn Hwngr. Ac mi oedd na gangen newydd yn fanno, ac ar una'n fan ifanc yr adag hynny, nes i ymuno o'r gangen hwnnw. Yna symud i Abersoch, neu jyst tu allan i Abersoch, ac yn uno yn Abersoch efo'r gangen yno. Mwyn i gofod yn adnabod pobl. Cymru oedd yn yr ardal, dyna'r unig ffordd o ddod i adnabod nhw. O'n i'n ddynas ddiall yn yr ardal yna, dwi ddim yn byw yn y pentra chwaith, ac felly o'n i angen dod i adnabod Cylch o Gymru. A dyna ddysgu nhw yn aelod yn Abersoch. Ond, pan da chi'n cael swydd ac yn gweithio ac yn plant, mae'n anodd iawn i dal i'n pob man. Ac felly fi o rhaid i roi gorau i ddim i'r cyfarfodydd Merched yn Wawr oherwydd pwysau gwaith. Wedi i'n reol flynyddoedd felly, dyma na rhywun yn codi ffôn ac yn dweud, wyt ti am ddod yn ôl Merched yn Wawr? O, mae rhywun yn fel bod yn cadw yn dweud rwan am stel wedi gorffan gweithio. Wel, ti'n gan llawer, ti'n da ni mwyn yn cyfarfod rhyw. Dwi'n llaeth yn eithaf flwyddyn, ydy chi'n rhaid neu gwneud. Wel, oce, tat. A dyna ail gychwyn efo Merched yn Wawr. A mi ath y 6-7 cyfarfod blynyddol yn llawer mwy na hynny. Felly, dwi'n pasio mewn cyflag i pasio diolch yn fawr chi. Wel, dwi'n bach yn bellach yn ôl na Wendy. Dwi'n dod yn gwreiddiol o bentref ach o'r enw Cynwyd yn yr hen Sir Meirwen. A deud y gwir o'r Cynwyd yn un o'r pentrefi cyntaf i gael cangen o Merched yn Wawr. Ni achos oedd y trysorydd cyntaf yn dod o Cynwyd. Kitty Edwards oedd hynny. Mi oedd hi'n trysorydd cenedlaethol yn gyfnod amser. Wedyn wrth gwrs, chi'n gwybod, ysgol Merched y Bala, ond fi sy'n cael addysg uwchradd, sy'n ymlaen wedyn i coleg i Bangor, a mynd oddi yno i fyw i'r wythrig ac yn dysgu yn yr ardal yma. A pan fod hi'n 1969, dyma Meirwen atai, a dyma'n dweud, beth am i gychwyn cangen o Merched y Wawr yma. A dyna nath hwnna. Hi a fi oedd Meryl yn hel pobl at ei gilydd. Yn ei gychwyn yn gyfyn, gweld un o'r aelodau cyntaf am hyn. Dyma hi'n o'n reit o lai. Ta waith, mi fel yn gychwyn y gangen ac wrth gwrs oedd y cyfnod yma yn gyfnod cyffroes. Mi oedd Cymru ar dan yma dweud y gwir eisiau bod yn aelodau yn Merched yn Wawr eisiau sefydlu. Cymhenau ac yn y blaen. A dyna, wrth gwrs, y diweddar, ydyn hyn, Gwyneth Evans o ddiacor y gangen i ni yn yr wythrig, ac yr oedd rhywun yn edrych i fyny arni ni, chi'n gwybod i fydson a denig. Wedyn ni ddoth ni agorwyd y gangen ac yno fues i wedyn yn ysgrifennydd y gangen ac yn y blaen geninion, wrth gwrs, oedd yn llywydd am flynyddoedd. A wedyn nathon ni nes i symud wedyn i'r wythrig bod. Ac ymuno efo cangen Merched yn Wawr. Efo serne. Ac yno dwi'n dal yn aelod, ond gyda chi gen i cyfarfod Lloyd yn cyfarfod mewn bentref yn cyfarfod mewn ysgol, a rwan gen i cyfarfod mewn cartra mewn pobl. Da ni'n gwneud yn lle yn aml, a mae'n le cynnes y ffons. A mae cangen Bangor yn un oed am i sawl noson, felly mae'n gyfnod cyfforus i ni eto. A dwi'n gobeithio bod hyn yn gweithio ac ar ôl bod y cyffro yn ddal mewn ffordd wahanol o'r swyt, a bod y cyffro yn ddal yma eto. Diolch i chi. Diolch i chi. I chi angedigol o ben chi? Fath o wedi yn y cyfniad gyn
Ie, sy'n bod sefyll bod yn bred, ond Abersoch bod yn bred. Yr unig un o'r chwech sydd yn dod o ben chi, fel ydy bwynt o mas i fi chwech. Digwydd bod i'n medyn hydwaith yn y hecta hefyd, a mae'r ddechrau yn sefyll. Davies yn ystod Abersoch, ddechrau wedi cael, stori arall iawnol, yn ôl y bwyddig gafon ni, a wedi mlaen yn ystod y tymor, gen ystod y Llun. Flwyddyn o gwrs uwch ysgrifenyddol Cymraeg yn y Coleg Technegol, beth hynny yn agor. Dwi'n cael swydd yn Aberystwyth efo'r Cyngor Cyfradd. Nes i 2 mlynedd hanner pys iawn yma no, dwi'n dod yn ôl adra. Ac yno dwi wedi bod byth o fain o yma bellach yn Meryl. A ymaelodi ar gangen yn digwydd bod chwechad neu syntod yn cofio yn y rhestr ac ar y dechrau mae'n anoglwyddio, ond mi o'na dros 100 o aelodau yng Nghaen Abersoch. A da ni lawr i ddau wrsin erbyn hyn. A ni wedi wedi bod yn gwahanol swyddogion yn ei swyddog yn y gangen os blynyddoedd. Dwi'n enedigol o bentra bach rhwng Llwydgrig a Rhuthun o'r enw Llanarmon yn Iawn. A symud, mae darn mawr, mae darn bach yn halon ni dal yno. Darn bach yn eiro, dal yno, siwr o. Symud yn 12 oed i chwilod yn eilionydd oedd yn had yn wydod a symud yn ôl. Traumatig iawn ystyried o symud yn 12 oed. Ond yn chwilod am dipyn o flynyddoedd a yn chwilod oedd nath mam yn un o ddwy sefyllfa y gangen yn chwilod. A fi eisiau aelod o chwilod am ryw flwyddyn er mwyn cefnogi mam dwi'n meddwl, fy na dim. Ond mynd i ffwrdd wedyn i Lerpwl i nyrsio. Mynd i Lerpwl achos anodd pawb yn mynd y sawl. Pawb yn mynd o'r gogledd mynd i Lerpwl i nyrsio. Ac o'n i hefyd yn dilysio achos da ni'n ffond iawn o ddeud bod o'n salwch teuluog yno fi. Ar ochr dad, oedd bob merch ar ochr dad yn nyrsio, a dyn nath o'r 2 ohona ni nyrsio hefyd. Ond ddys i hirach nawr o Lerpwl a ddys i nôl i Fangor i orffen y cwrs. A wedyn priodi wedyn a dod i Llun, felly does i Llun o Eirionydd priodi a dwi'n fyw bentra bach dinas a dwi'n aelod yn hangen Merched Wawr Llanestyn, gangen ac Olwen. A dyna fo, ia, Merched Wawr di hadw i brysur ers blynyddoedd o maith, bellach. Wel ia, mae bob dim yn mynd o gwmpas Merched Wawr, a dwi'n falch iawn o Merched Wawr, a o'n llenwi nhw wedi. Wel, dwi'n enedigol o Rhosgafran i Meryl, Davies o Gaernarfon. Dwi'n ferch ac Arfon wedi mynd o'n, wel o dop y coryn yn hen i'r bogian rhaid, dwi ddim wedi symud o'r ardal o gwbl. A mae'r rhanbarth Arfon wrth gwrs yn bwysig iawn ar ardal y chwaraewi. Mynd i'r ysgol Dynrod yn Rhosgafran, yna ysgol ramadeg ar y pryd, sef Olwen. A dyna ymuno â Banc Midlan yn Nghaernarfon. Ac yn fanno nes i fod i nabod y gŵr erbyn hyn. Ond pan nes i gyfarfod o gyntaf, nes i rioed dychmygu sy'n mynd i briodio. Nath o cael ei symud i Llangefni, a fe oedd o'n Llangefni am gyfnod, a mi roedd yn ôl i Gaernarfon yn 77 dwi'n meddwl. A wedyn, wnaethon ni ddechrau canlyn yn 77 a dywerion Steddfod Wrecsam yn 77 hefyd o fewn 3 mis a phrodi'r flwyddyn wedyn 78. Ac oedden ni ddim yn sicr os oedden ni'n symud, ond ni'n gorfod symud o'r banc yn Gaernarfon wedyn ar ôl y ddod, os oedden ni'n cael gweithio mewn gilydd bryd hynny. Wedyn fi a chi weithio wedyn Llanberis i Panel Midland yn Llanberis. A bryd hynny o'na 7 ohona ni oherwydd oedd y mynydd gwefru'n cael ei adeiladu a gweithwyr a cyffro mawr ac arian mawr yn Llanberis. A wnaethon ni setlo'n hentra dan ryd a da ni yno byth. A dwi'n meddwl,
Na no byddai, ond dwi'n sicr efo'r gŵr, falle bod o addys yn nhw. I chi'n byw mewn gobeith fel fi. Wel rhaid i fi dweud, mae'r ddau hwnnw mor sydwyr. Ers pan mae'r tiw wedi dod yn ei sylwyd, mae'r ddau yna'n ddau fwrdd o gyda'i gilydd yn cadena. Na, oedd angen i fi clas nyn y weddw, ac yn rhaid iawn, Meryl yna, hyn adeg yn ei... Am ond dwi'n weld y gadar o'r goron, ac o'na ferch yna o gapel garnon. A dwi'n dyna hi'n dweud, ysbaen ti'n cael ei gwan sel, a na chi beth arall dweud, bydd yn cael y selwyn yn sel. Bydd o'n cael sel Lloyd, a mae'n meddwl bod yn dweud we. Ond bydd yn sel. Ac oedd o'n dweud, o Gwynedd, sy'n a hyn stig. Oedd hi'n ôl i lan i sian yr eisau penachno o ddaw dirin, Meryl. Ac oedd wedi gofyn i mi fynd yn ôl. Felly, dwi'n meddwl margon fydda i, ac yn arfon y gwir i dod yn rhan o'r gamen y Cyrwawr pan brodon ni 78. Y munud does i oedd ar y mis Meirwen, nes i fynd yn syth i'r gamen, ac o'na 90 o aelodau na bryd hynny. Ac o fewn dim, yn cyfar iawn iawn, oedden ni yn mynd trwy ryw lyfr o ganon ni'n y sefydliad cyffan Davies. Ac o fewn 3 blynedd, o'n i'n swyddog ac ar aelodau'r pwyllgor 81. Felly, dwi wedi bod yn ddwm ers 1978, ond wedi bod efo swyddogaeth mwy na heb gwahanol swyddi yn y rhanbarthol ac wedyn y fraint o fod yn llwyr cenedlaethol. Mae o wedi'r llenwi mywyd i ac wedi gwneud ffrindiau ar draws Cymru. Meirwen. Dim hwnna, beth sy'n troi at Olwen ar y pen yna. O, diolch. Wel, chi'n dod, o dwi'n enedigol o fach yn llall. Ond dwi ddim wedi bod yn ôl yn y cynllall, o flaw bod fi'n ymweld ers i mi adael o'r ysgol. Ysgol gynradd ac ysgol uwchradd yn y cynllall, a mynd yn syth i Gaerdydd i coleg. I hyfforddi bod yn athrawes. Ac ar ôl gadael bod ges i 2 mlynedd hapus iawn yn Gaerdydd i ddweud y gwir, achos fi eisiau gwneud llawer o waith ar yr undeb y coleg i hun lle. A dwi'n meddwl mae fi wedi tua'r unig un fi oedd yn is-rywydd yr undeb yn coleg cyn coed yn sydlu, oedd yn siarad Cymraeg. Ac o'n i'n gweld yn fraint bod nhw wedi ymddiried yna i. Ond o fanno is i ddysgu ail iaith yn Nghaerdydd, aros yno am 2 mlynedd a hanner, a priodi Dewi ac oedd Dewi wedi cael swydd yn Rhysyn. Do'n i ddim eisiau gadael Caerdydd, fel maen nhw rwan hyd yn oed yn dda nhw wrth y modd yn Nghaerdydd. A tra'n o'n Rhysyn, o'n i'n dysgu yn Cynno Bay. A fi eisiau dysgu yn Cynno Bay sydd ar yr arfordir wrth yn y rhyw. A fi eisiau dysgu fanno, a fi eisiau dysgu mewn ysgol bach wledig Gymreig, pentre celyn, ond achub 2 gwahaniaeth, bod o'n gwahaniaeth mawr mynd o un i'r llall. Oedd wedyn, oedden ni wedi priodi yn 73, a nes i fynd, oedden ni byw yn Unbech, a mi nes i ymuno yn y Cyrwawr yn syth yn 5 yn sydni. Felly, dwi wedi bod yn aelod ers 100 mlynedd. A ddim di edrych yn ôl o fi'n diwrnod wrth gwrs. A wedyn ar ôl gadael Unbech, oedden ni dod i ben llun. Ac dod yn syth, wel na, fi yn ei byw yn Bwtwnog am flwyddyn, a wedyn byw yn dinas yn yr un pentra Meryl. A wel, dyna pethgoredd ar i ni. Oedden ni bob amser yn meddwl, mae yna lot o athrawon yn meddwl, pan ydych chi'n mynd i swydd mewn rhyw ysgol arbennig, beth ydych chi'n mynd i fyw yn y dalgylch, neu fyddwch chi gweld y plant, da? Wel, mae hwnna yn myth ewch i ganol y gymuned, a byw yn nghanol y plant, a dod i nabod nhw a'i rhieni nhw, a dyna pethgoredd ar ni, ac oedd dinas yn le oedd yn cofleidio ni fydd y gwir. A wrth gwrs, bobl sy'n gwneud cymuned yn diwedd ddim lle. Ond, mi benderfynon ni fod ni'n gadael dinas. Sori, dwi'n sôn merched Wawr, na do. Ar ôl i ni gyrraedd i dinas, oedd na ganolfan yn Llanestyn, oedd hen ysgol, oedd yn newydd wneud yn ganolfan i'r pentra. Ac o'n i'n siarad efo Ann yn ffrind, mae hi'n wedi bod yn ysgrifennydd y ganolfan yma. A mae'n dweud, ydych chi'n
ydych chi'n gwneud na? O, fi na bwrs snwcer a yn bob beth arall. Be am gael Merched y Wawr ta? A mi gychwynon i Merched y Wawr yn syth. Ond mae hynny'n mynd yn ôl, pryd oedd, 2000, yna, cyn yn 2000, 1980, yn syniad gorffen estyn. A efo fi wedi symud i byw i Bwlleli, byn hyn ers 7 mlynedd, dwi'n dal yn mynd nôl i llan estyn. Achos fan o'n mae'n halon ni, a fan o'n y mobol ni, a nhw sy'n bwysig. Na ni? Yn fawr iawn, a diolch i'r 6 ohonoch chi. Tan bod ni wedi dod at Olwen, o'n i'n meddwl, dwi'n wedi dweud nesaf na, o'n i'n meddwl, nath yn un o'n nhw fentro lawr i'r de, yn ystod i magwraeth nhw nach bywyd chi, sy'n un o'ch chi wedi byw yn y de, a wedyn nath Olwen wneud bod ni wedi mynd i Gaerdydd. Oes i'n o'ch chi? O, diolch yn Aberystwyth. Wnaethon chi ddim mentro lawr yn y gosach ato ni, neu lawr i'r ffwrdd, fel mae rai yn dweud. O, diolch chi yn Gaerdydd hefyd. O, na chi. Ond neb wedi dod i'r gorllewin gwyllt. I Sir Benfro. Ond, chi, fel wedodd un o'ch chi, mae Merched y Wawr yn ein gwad ni erbyn hyn, ond dyw mae'n ffordd o byw, a dwi'n meddwl unwaith ych chi'n cyrraedd roedd un bendant, na'i byth gyfni ar Merched y Wawr mwy ar ôl cael y profiad o bod yn llywydd cenedlaethol. Ond yn ystod eich cyfnodau chi, gwych chi'n olygu y Wawr am gyfnod yn dyfod Wendy, a Rhianwen wedi bod yn llywydd cenedlaethol, Meirwen, Olwen a Davies wedi eistedd ar bwyllgorau iaith y gofal. I ni gyd yn siarad y pethau da sy'n digwydd yn Merched y Wawr. Beth sydd wedi bod yn eich chafbwynt i chi? Sa'n dweud yn ystod eich llywodraeth chi, ar hyd o blynyddoedd, os na rhywbeth yn sefyll mas fel rhyw chafbwynt. A na i weid rhywbeth yn un nawr i gael maldodi pen llun, dwi'n meddwl eich chafbwynt yn llywodraeth chi oedd cael mynd draw yn ei sentri. Ie, we hwnna arbennig. Na fi wedi sefoni pobl dwy flynedd. Ond na, oes rhyw eich chafbwynt, rhywbeth doniol, neu rhywbeth i chi'n brawd iawn ohono, neu jyst rhywbeth sydd wedi sefyll yn y codd ers i chi fod yn aelodau am Merched y Wawr. O, chi eisiau fi ddechrau ydych chi to Wendy, neu os ydych chi bod ni'n dechrau? Na chi de? Mae rhaid ni ddeud bod ti'n anodd iawn sôn am un eich chafbwynt. Oherwydd, o fod yn trio crynhoi y profiad i gyd, dwi'n meddwl na'r hyn fedra i ddeud ydy, mod i wedi cael cyfle drwy'r swydd o siarad efo pobl ddiddorol. Na faswn i ddim wedi cael cyfle i siarad efo nhw, ond i bai bod fi'n chwilta am stori. A dyna mewn ffordd yr ysgogiad, oedd rhaid i chi feddwl, reit, be da ni'n gwneud rwan, a pwy gyfeiriad ydy'n gwneud nesaf. Oedd fi wneud gyfeiriadau penodol, ond eisiau dilyn, ac mi fedrys, ddim yn llwyddiannus iawn bob tro, ond mi fedrys gychwyn ar sawl llwybr o'n i wedi anelu i dilyn nhw, ac drwy'r llwybrau hynny, o'n i cael profiad diddorol tu hwnt o sgwrsio hefo pobl o'n i wedyn yn ysgrifennu amdano. Mi nes i ddewis sawl cyfeiriad fel o'n i'n dewid, o'n i isio rhoi sylw i wyddoniaeth na dys na i ddim ar ôl hanner lefel o, dys na ddim gwyddoniaeth yn fy mywyd i o gwbl. Ond, o'n i'n teimlo bod eisiau rhoi mwy o hyder i ferched Cymru i fynd yn wyddonwyr, ac felly oedd rhaid i ni gael hyd i wyddonwyr. Ac mi ges i sgyrsiau diddorol hefo, felly faddau bod i'n anghofio enw arno, reit? Bod fi'n dweud bod pawb yn ddiddorol, mi oeddan nhw, fyddai ddim yn gallu cofio enwa pawb yn glir rwan hyn. Ond mi oedd na gawson ni erthigol gan physicist o Aberystwyth, a mi sgwennu'n ddifyr iawn am ein maes ymchwil hi yn ffiseg. Mi geris ni rhywun o Fangor o'r brifysgol i sôn am
y ffordd oedd cemeg yn bwysig mewn coginio. Mi ges i ferch, oedd ych chi'n gwybod Bethan Smallwood, efallai, mae hwnna'r unig gôr llwyddiannus. Wel, mae gan Bethan ferch, Lloyd, sydd yn wyddonydd llwyddiannus hefyd, a mi gatho ni lun. Lloyd ar dyblaen y cwllgran, a mi gatho ni hanes Lloyd a'r gwaith wyddonol mae hi'n neud. Oedd hi'n Australia ar y pryd, ac felly oedd hynny yn o'i hun yn ddi'r cysgu o hi yn y fan honno. Felly, a mi oedd na fwy. Mi fedrwys i gychwyn ar y llwybr hwnnw. Mi fedrwys i gychwyn hefyd ar lwybr Celtaidd mewn dwy ffordd. O'n i eisiau trio cael yr ffygla gan un o'r gwledydd, gan bob un o'r gwledydd Celtaidd, os oedd yn bosib. Mi nes i lwyddo efo sawl un, ond ches i o Ynys Manaw, a mae yna ochr Geltaidd yn fano, a ches i môr i Werddon, mi drio y ddau le, ond dari'r gysylltiadau ddim cydio yn ddigon o bryd. Ond hefyd, yn hystod y cyswllt Geltaidd yna, mi o'n i medru cael pobl fatha Dr Elin Jones i ddilyn trywydd hanes. A'r hanes hefyd yn y cyrclwm Cymreig newydd. A trio dod â mwy o wybodaeth i fewn am beth oedd yn mynd i fod yn y cyrclwm hanes newydd. Drwy hynny hefyd, o'n i'n dod i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, oedd rhaid, ond i'n eisiau codi profil hwnnw. Ac felly drwy wneud hynny hefyd, mi o'n i'n gallu canolbwyntio rhywfaint am wleidyddion merchaid sydd yn wleidyddion. Ac mi ges i olio tair merch ar prawf sydd yn wleidyddion amlwg hefyd. Mae yna fwy i ddeud, wrth gwrs, ond uchelfannau sawl un cael sgwrsys newydd ni gyda'r merchaid llwyddiannus mentrus eisiau gyfla i cyfarfod. Diolch yn eich fawr. Rhianwen, os byddai yn aros yn y cof fel eich chafbwynt. Neu bod beth drwmni o al? Ond e lot fawr o bethau yn dod yn ôl. Mae yn anodd hefyd. Mae yn anodd dewis. Ond fe sy'n ysgrifennu cenedlaethol hefyd, wedi'r gaeth yn 15. Ac wrth gwrs yn y cyfnod hwnnw, sgwennu pob dim oedd yn mynd eich hwnnw. O bryd o bron eich sy'n ych yn y blaen, gyda hwnnw yn rhoi mwy o bwysau mewn ffordd. O'n i'n dilyn Meirwen Thomas, a chi gymeriad. Mi oedd hi'n hefyd yn drefnu cyntaf i'r gwrs mewn chydig yn ymwneud wedyn. Oedd Meirwen yn dod yn gwrs yn cachleu. Dwi'n cofio i'r rhaid y stori yma, dwi'n cofio i ddod yn siŵr i'r canfas ni, neu'r gangen oedd wedi dod. Ond oedd hi'n aros dros nos gyda ffrind i fi. A mi oedd na fi fes yn ffrind i yn gwneud gwydyn reisi. A wedyn, yn gwybod yn ôl sefyll i gael i ddechrau gwydyn reis. Yn gwybod y cael i gael ei ffenni o cymryd hwnna. Fes bynnag, sy'n ymlaen i fod yn llyfr cenedlaethol. Ac ond mae'n lot o'i chefnitau yna o achos o'n i'n teithio yn trwy'r ac oedd yr un oedd yn fiol llinell i ni. Yn hapus iawn i fi fynd i wahanol efo os o'n eisiau cychwyn yn gynnar yn y dydd. Ond bod fi'n neud i fyny dan, ond eisiau lwcus iawn i gael rheolwyd llinell yn ddod. Ac wedyn o'n i teithio a'ch y cwso yma gan y blaen o'r dogfa. A'n rhaid yn rhai llefydd, ydych chi'n gwybod, rhai mae rhywun yn eich stori. Ond o'n un i'ch adwynt, gan chi rwy'n dychmygu os oedd hyn yn digwydd i mi. Roedd fi ar ymwneud sydd bach o gynnu. Yn y sioe. Chi yn gwybod beth? Nasw. Ti'n gwneud reis? Ond beth bynnag, mi ddech chi, mi gafwyd cais o fi wrth hybu Iechyd Cymru, ferched o lawr yn un o efo nhw hybu Iechyd Cymru ac i sonhwyd iach ac yn blaen. Ac felly, mi gas i y braint o arddangos yn y sioe sydd oedd gwneud cyw iar
Ond nid cyfiawd o'n sbrigedi chi fod y stir-fry yma o'n i'n oes wedi wneud ar ffyrdd. Wel, mi gath y gŵr a fi stir-fry am wythnos. A dych chi'n bwyta mewn? A dyna be, dwi'n sôn i'n gymryd i ddweud hyn hefyd ynde. O'n i mor falch o weld Meryl James yn cael i drws y llenyddiaeth o'r. A dyma fi'n deitha fi'n hyn. Mae Meryl yn golygu sydd y dwytho yn chedwa. A fe sy'n sydd ysgrifennu'r sydd yna. A mi gallu'r llyfr allan. Jyst sy'n gael gweld a darllen amdano hi yn hwnnw hefyd. Ond, beth os i ar draws ac mae fi dweud, o'i a hwnnw ma fi fon. A dweud o'n i'w cymysio fatha. Dwi'n gwybod chi wedi dod â stir-fry yn ei gyd. Dwi'n nos. Dyma Meryl o gyhoeddi yn dilyn ar ddangos nawr yn eisiau wneud. Super y sêr! Wel, chylad, dwi'n seren o belltor yn wedi gyfod gwneud y bwys stir-fry. Ond mi oedd un ar Roberts, gyda'r Meryl Roberts, oedd hi hefyd yn ysgrifennu gyfathrebu yn y gogledd. A mi oedd hi wedi credu yn gwneud bwti bens. Dyna oedd hi oedd hi'n dod i wneud. Ond sar, na jyst enw ni cael ei ni, oedd Omri Gwiniant yn un. Oedd Jenny Olwen yn un arall. Oedd enwech oedd Sarah Edwards, Arfon yn un Davies. Wedyn oedd Rhianwen yn siopers o'n un Cyria, Olwen a Lloyd. Dyna oedd. Felly, o'n i'n gorfod paratoi dyn o'n llaw, dim ond hyd yno, oedd y dellu a bod i dyn yna ar nofel, nath o fynd, do. Sa'n dweud bod fi wedi bod yn hapus yn neud, ond efo beth hynny, ynde, i o'r obwyr. A fyswn i wedi cael hynny, ond bydd ydy, ni gael, nach ymwneud. Yn y dasgo boi. Nid yw'n rhan chi ar y lle. Dwi wedi cael ei adnodau fod yn ysgrifennu yn wedi gweithio rhywwaith. Un o'r uchafryd yn to cyntaf oedd gwneud y cylch bras o gwmpas y pafiliwn byd lle ni fydd y deg. A dwi'n mynd cofio pa Steddfod. Lle oedd y Steddfod? 2010. O, Bala! Hynny ni'n uchafryd. Ond dwi wedi gallu codi pres yr byd y mudiad a ffair Rhys dras y blynyddoedd o bod yn beicio o Gaerdydd i Sir Fôn yn Llanbedr Goch 1999 a 2005 roedd Meryl at sgwrsio fi adeg hynny i lawr i'r Basyn yn Steddfod yr Eir yng Nghaerdydd. A mi gafodd Meryl dim ond cyflawr all. A mi gerddod i mewn i'r basyn, lle gael ni'n basyn ar gobas. A wedyn, to dwytha, oedd dilyn lleoliadau Steddfodau'r Urdd cychwyn o Abertawe i fyny i Steddfod Meirwen yn 2012 yn Glaw, Sogor. Rili gyrrych a bwyntiau, ond mae pawb yn dweud beth dwi'n ddim yn hofio am y gefnogaeth a'r byd personol beth sydd mae rhywun yn gael o'r mudiad o'r uchaf ar hyd. Dwi'n bod mae'n ynglwyd yr ieswylltio'r Gwyl a Hamlen. Wel, yno ar ran chwaraeon y gwyl. Sy'n ei wedi dweud wrth gael, ond rhaid cyfarfod. Dwi wedi dysgu, a fel Meryl yn dweud yn aml, edmygu ydyn ni am yr ceffwyr anhygol yn ymwneud â trwy Gymru. Mae yn tu hwnt. Wel, beth ai, merched wawr. Hwyl chwerthu cyfarfod bobl neu llwydiau bleidar
lot o lwydr. Neu wedi pan o'n i'n llywydd cenedlaethol, a gorfod codi weithio fo tegwen am 5 o gloch bore i gyrraedd rwla a yn ei bethau felly, ond dyna fo. Ia, lot o hwyl, lot o lwydr. Dwi wedi cael mynd i lefydd yn sy'n wedi bod yn un o fel arall trwy deithiau cerdded dwyfor, mynd ar ein gwyliau, pen wythnosaf, o beicio, teithio Merched y Wawr, achos oedd sempri am rwan yn wych. A be arall dwi'n gofio ydy mynd i Epys. Oedd hwnnw yn eithaf uchafbwyd, a fe bron, a ni llywydd o dyn tegwen wedi trefnu pethau yma. A ryw chydig o ddynodiad cyn y penwythnos fesu. O diw, dwi'n gwybod. Sam ni'n cael mynd i Epys, ond pen bynnag. Offa hi i gyfarfod cynnol Maloni ryw fore, ac oedden ni'n cael mynd, a wedyn, da chi'n gwybod, nath y fyddin Brydeinig stopio'r cwbl mwyn tegwen a Merched y Wawr. So, dyna chi beth yw dylanwad Merched y Wawr. Beth dylanwad tegwen, beth yna beth. Mi os wedi gweud, neb yn gallu gweud na i tegwen. Ti'n mor, neb. Na, un hyd yna y fyddin Brydeinig. Ben da. Na, chos na. A wedyn, oes, bob dim. Fedra i beidio sôn am yr ymgyrch pan o'n i'n llywydd yr ategolion at y galon. Wel, oedd hwnnw llawn dwi. Ond na, oedd o'n dangos fel pawb yn dod at ei gilydd i helpu ei gilydd, ac oedd o'n clymu pawb mewn un gweithio. Ond dwi'n mwynhau bob dim, a dyna fo. Mae bob dim yn uchafbwynt, os yw'n bod yn onest, ynddi. Mae yn anodd iawn dewis, falle bod fi wedi bod yn anheg yn gofyn i chi dewis un peth, achos mae gwmni gwmni'r bethau yn se. Chi'n meddwl mae y teithio, mae'r cystadlaethau, a'r crefftau, fel ydych chi'n gweud, mae popeth, a mae rhywbeth yn sefyll mas yn bob man. Meirwen, eich cael bwynt chi sy'n lle chi weid, do lawr yn mynychlwg di, do fi, a bwynt cael chi gweld o. Ie, rhaid chi, o'n i'n weid i beth ti geino ar cerrig nawr o naid yn. Meirwen, sy'n eich bwynt, heblaw yn dod i mynychlwg di yn sefyll mas y chi. Wel, wrth gwrs, y cyfle da ni wedi gael yn dan, ar hyd y blynyddoedd, i fod yn aelod y Merched y Wawr, a'r holl gyfleoedd a'r cyfarfodydd da ni wedi gael, a'r gwlerodd Camen yn Cambarth yn genedlaethol. Ond, oeddech chi'n gofyn am Dro Tristan, dwi'n meddwl ei ddechrau o hwnnw. A chi, bore gyd? Yn y sioe amaethyddol. Dyma'n llywydd anhyderus presennol ni rwan. Yn gofyn, Meirwen, dwi'n meddwl ni di ffitio'r pillad sydd gen ni. A dyna ni'n sbio, a wir o'n i'n parhwyn o Rwsia. Oedd gen i het ffyr, oedd gen i got ffyr trwchus, oedd gen i'r bwt na, o'n i'n methu rhaid nhw'n ymhwysa, a ffwr mae'r dyrets a fi rhaid nhw, a'i tynnu nhw siarad, sori. Oedd i'n gwrnod croesffaith, oedd eisiau mynd o gwmpas y cylch. A wedyn, oedd country cael dwi'n meddwl, oedd yn recordio ynddo. Ac yma hi'n dweud, oedd am rwysio cyfwelio. Ac yma hi'n dweud, we've got a Welsh version of the country cael, I don't do English. A wedyn, wrth gwrs, ni'n da ni'n neud hynny. Mae cyfarfod ar holl aelodau a dweud y gwir wedi bod yn fraint i ni. Braint sydd wedi gael hynny. A mae bob un aelod yn dal i fod yn bwysig yn Merched y Wawr. Oherwydd heb yr aelodau, bysau manen ni fel llywyddion, na neb arall, yr aelodau sydd yn bwysig. Ond yna un tro arall nes i fynd ar ran Merched y Wawr, ac o'n i'n eitha ffodus, o'n i'n gallu rhywbeth tegwen yn hynod i. Os o'n i'n gyfnod eitha cysur yn dweud tegwen. Oedd yr llywydd presennol ymlaen i, sef y diweddar annwyl Sandra Morris Jones, yn medru mynd i llaw e. Ac o'n i'n dal i weithio ar y pryd, a o'n i fel Rhianwen, o gen i reolwr llinell bendigedig, o'n i'n gallu gadael i mi fynd i wneud pethau, ac o'n i'n gweithio sy'n ei gwneud y gwaith. A wedyn, o'n i'n gallu aros yma'r hogiau'n Gaerdydd yn ei tro, ac mi o'na wahoddiad i dod i fynd i'r eglwys newydd yn Caerdydd ar ran i fod yn rhan o gynhadledd cymorth Cristnogol. Ac yno, mi o'n Nan Wyn sydd
Wel, mae Rhianwen yn agor na'n mynd â'r gysylltiadau wyddgrif wrth gwrs o dwfreiddiol Olwen Fawr. Oedd hi yno, a mae'r rhaid ni ddeud, ran cyfarfod rhywun, Rowan Williams, mae'r rhaid ni ddeud. Oedd ei gyfarfod o, neu byth anghyrio'r cyfle, ges i a sgwrsio am wahanol bethau a sut oedd yn ei drafod o. Oedd o hi yn ei sensi, o'n i fod i ddod yn gynt, o'n i wedi cael gwahoddiad o dy blaen dwi'n Jill. Ond yna'n ffodus i fod y Covid yn dod. A wedyn, yn ystod y Covid, oedd rhaid i newid llwybrau Merched y Lawr. A bydd unig air o ger fi pan oedd ni'n cysylltu oedd, mae'r rhaid i ni gael ymlaen. Does na ddim dewis, all Cymru'n fforddio bod Merched y Lawr. A dyna dwi'n yn ddistaw bach yn falch iawn bod fi wedi bod yn llywyd a gallu arwain yn ystod y cyfnod. Gyda chymorth eraill, y cyfnod caled yna lle. Ac wrth gwrs y daith efo Meryl a chdi, wedyn i yn ei sensi. Ac o'n i falch bod y llun o fanna ti Olwen a'r Rhian a Jill a fi yn rhan o'n cyflwyniad ni yn y cyflwyniad ni nos llun. Felly, oes, mae'na, dwi'n i'n fain i tydol, ac wrth gwrs, mae'n diolch yn dydy i'r tegwen a'r staff Davies sydd yn y swyddfa. Da ni gyd yn gwneud un jigsaw mawr. O'n i'n meddwl a beth y gwir, efo Christine o Bwteli wedi bod yn trio gwerthu jigsaw sy'n dod i arian i'r Steddfod. Sa'n ei ddorol fysa, a jigsaw Merched y Lawr rhywbryd, o'r holl rhanbartha, beth sa'n hwnnw yn y darna. Ond mae o'n ddarn mawr i briodod sy'n gyd. Ond na, un jigsaw mawr ac un teulu mawr ydy Merched y Lawr, a diolch amdano. Ac eithaf chi gyfnod i fod yn llywydd am 2 mlynedd hefyd yn dod Meirwen achos y cyfnod clo. Ond bydd yn braf i glywed yn gweud bod e'n gyfnod herchiol, bod lot o bethau da wedi dod mas o honno. Ti'n meddwl beth gadron ni fynd yn dod e. A fel ydych chi'n gweud, chi'n dweud gwyn fel rhaid ni gadw fynd, a dwi'n meddwl y ffaith bod ni wedi cadw fynd, oedd hwnna'n arbennig iawn. Dwi'n siŵr sa'r Rhianwen at y hynny, sy'n cofio sgwrsio fo'r Rhianwen, oedd Rhianwen yn mynd at Rhianwen i Llundain gyda'n. Ac oedden ni wedi dechrau'r gleu, ac oedd Rhianwen wedi rhoi gorau i'r gleu am gynnal. A mae'n un o'r aelodau mwyaf stelog ar y clwb gleu wan, ac wrth i bod yn rhan o hwnnw. Wedyn rhyw dechrau bach yna sydd, yn ystod y cyfnod hwnnw wrth gwrs, o'n i wedi dwi'n eitha trefnus, os y Selwyn yn cytun efo bob dim, ond dwi'n eitha trefnus. Ac ar y pryd, nes i sgwennu at wahanol aelodau yn y cyfnod o dros 100 o gardian ar wahân i'r ffonio ffrind o'n i'n ei. O'n i'n dechrau yn iawn, ac bod i'n mynd i'r swyddfa ar fora, o'n i'n dechrau am 5:30, mynd trwy'r edrych, rhestr o aelodau ffôn, a wedyn bwrw i fi. A dyna sut wnaethon ni, a dwi'n gobeithio bod fi wedi dod o gymorth bach y byna yn ystod y cyfnod caled. Diolch Meirwen, dwi'n gymorth mor i ddifed, mae'n rhaid i weid fel llywydd cyn fi. Olwen, mae'n amser i mynd brach yn bryn. Mae'n sydyn. Mae o leia di cwestiwn arall i wneud. Na, rhywbeth rhyw eich hafbwynt, Olwen? Wel, dydyn nhw'n eich hafbwynt felly, ond y profiadau, wrth gwrs, ond mi o'n i hefyd yn gwneud 3 mlynedd o lywyd iaith a gofal yn yr un cyfnod ag oedd Meirwen yn llywydd. Ac yr fath o chdi Meirwen, mi oedd o'n rhyw adeg heriol o'n ydwy, ond mi oedd o'n adeg, dwi'n gwybod oedd o'n adeg oedden ni'n gallu meddwl llawer a gwneud y pethau yma oedden ni'n gwybod wrth falle o gyd erbyn diwedd, erbyn sefod drosodd. A wrth gwrs iaith a gofal, dwi wedi bod ar y pwyllgor lliwio nifer o feisydd hybyn hyn, oherwydd o fi ar y iaith a gofal. Ond y beth mwyaf sydd gen i ydy y ffaith bod ni yn dangos y cefnogaeth i'r dysgwyr yn y canghennau, yn y cyfleidio nhw yn y canghennau gobeithio, a dwi'n siŵr sy'n syniad i'n diwrnod i ffeindio faint o ddysgwyr sydd gennym ni yn y canghennau. Mae'n nifer mawr erbyn hyn. Mae rhan barthau hefyd yn neud i gwaith, yn neud lawer o weithgareddau i'r dysgwyr. A hefyd wrth gwrs yn genedlaethol pan da ni'n cael yr wyl yn Machynlleth. Da ni yn dangos bod ni'n cefnogi, a dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig. Diolch yn fawr iawn, Olwen. Diolch yn fawr iawn. Chwechwch, ni wedi dod i ben. Os amser gyda ni un cwestiwn a un ateb?
Wy'n i'n dweud, achos wy'n i'n meddwl chi gyd yn dod o Penllyn, a ni'n swff ddechrau ni fe'n mas o Penllyn. So, chi gyd yn golfod symud i ardal arall yng Nghymru heno, ble byddech chi'n mynd? Os nawr sy'n nhw'n chi'n gweithio benfro, byddai'n cwyd. Wel, cwestiwn annisgwyl wythrig. O, Dwi'n meddwl na i llan ystyd os o'n i. at Olwen yn Meryl. Wel eisiau nhw. Nawr yn swn i efo dyna mae'n gweithio. Yn mynd at y ddiog yna yn y dreth. Ion ni. Gan fod y gwr wedi sôn yn ddiweddw i ben athno, falla, achos yn mynd betws y coed. Ac Olwen, A mynd yn ôl i'r cymsau. a wedodd yn un o'r sy'n benfro, felly ti yn fwdi